Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kak, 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 kak. Ya dah, berarti abang panggilnya apa nih? Panggil nama aku aja nggak apa-apa. Ya udah dah. Makasih ya bang, udah mau ngertiin. Ya udah, Siska mau pulang dulu ya. Iya sis. Ada ya teman begitu. Emang orang kampung beda ya sama orang kota? Perasaan sama-sama makan nasi dah. Ya walaupun beda beras. Orang kampung makan beras raskin, orang kota makan beras pandan wangi. Bodo amat ah. Yang penting Siska nggak dibully. Kok gue jadi kepikiran ya? Masa sih dia malu sama temennya kalau gue pacarnya? Tapi kalau beneran dia dibully gara-gara ketahuan punya cowok anak kampung, gimana? Dar, pagi-pagi udah melong aja lu. Ini begini nih, yang mati muda gara-gara banyak pikiran. Buset ya, lemes amat mulut lu, Mang. Gue sebagai mamang lu harus memantau ponakan lu. Takutnya lu melongo-melongo gila lagi. Iyalah, gue mah melongo mikirin wanita, Mang. Kalau yang lain mah melongo kebanyakan obat kali. Sama aja tuh, kumis kotak. Emang kapan sih yang lu pikirin sampai melongo begitu? Kagak, Mang. Salah ngomong gua tadi. Iyalah, pakai segala salah ngomong. Pasti gara-gara perwanitaan. Kagak, Mang. Lah, terus apaan? Sehingga dirimu sangat amat melongo. Gimana ya? Yaudah, gue jujur dah. Tadi gue pas mau jalan pulang, papasan, Mang, sama cewek gua. Iya terus? Nah, dia sama temannya tuh berdua. Lalu? Gua kan sebagai pacar yang baik hati dan suka apiak sama orang, gua negor ya. Kemudian? Iyalah, dengerin apa? Ini kan gue dengerin, Li. Terus lu negornya bagaimana emang? Ayang Beb, abis dari mana kami yo? Iya terus? Gue ditarik, Mang. Dia masang ke gua. Kalau dia kagak mau dipanggil ayang di depan temennya. Lah, emang apa? Dia takut dibully di kantor, Mang. Kalau ketahuan punya cowok orang kampung. Buset deh. Ingat, Li, kata-kata Biksu Tong. Isi adalah kosong dan kosong adalah isi. Artinya? Berarti cewek lu kagak terima lu apa adanya, Li. Orang mah kalau cinta, teh kucing juga rasanya coklat. Nah, itu yang lagi gue pikirin, Mang. Udah begini aja dah. Kalau lu laki-laki, lu samperin dia ke rumahnya, ngomong empat mata. Iya bener juga ya. Yaudah, ntar malam coba gue main ke rumahnya dah, biar diantar. Nah begitu dong, ini biar ponakan gue. Iya, tumben pagi-pagi lu kesini, Mang. Ada apa gerangan? Gue lagi olahraga pagi, Li. Kebetulan lewat sini. Ngomong-ngomong, lu punya pegangan itu, Li? Lah, ada, Mang. Pegangan apa lu maunya? Tiang apa bambu? Ya, maksud gue ecep. Ecep apaan? Ecep dibalik cepet, Li. Ya, IQ lu berapa sih? IQ gua kagak kehitung, Mang. Kak. Ngomong apa kalau mau minjem duit? Nih, kagak pakai minjem, gua bagi. Ini biar jali-jali bambu. Yaudah, makasih, Li. Gua balik dulu ya. Lah, kagak terus olahraga lu, Mang. Yelah, sepik doang gua. Yaudah ya, makasih, Li. Dia, padahal mah babanya kaya, mertuanya kaya. Ngapa dia milih jadi orang susah ya? Payah dia Mang Toing. Sis, ada waktu nggak? Emang ada apa, Bud? Gue mau ngomong penting nih sama lu. Ya udah, ngomong aja. Yang nggak di sini juga, keles. Gini aja deh, lu nanti malam ada waktu nggak? Ada sih, tapi mau ngapain ke rumah gua? Yaudah, pokoknya nanti aja gue ceritainnya. Yaudah, tunggu nanti malam ya. Lah. Duh, dia langsung pergi lagi. Aduh, andai gue nggak najar waktu itu, mungkin Abud masih bisa gue pertimbangin. Akhirnya bisa lolos juga gua. Lagian gua mulu disuruh. Ngepel gua, nyuci piring gua, jemur pakaian gua, sampai jagain adek gua juga. Jangan begitu lu, Er. Lu mau jadi anak durhaka. Au ah, didikit durhaka, didikit durhaka. Risih banget gua denger ah. Baru dibilang jagain adik aja, udah merasa paling capek sedunia. Gimana ngelahirin? Betul itu, Meng. Anggap aja latihan sebelum punya anak, Mang. Tuh, dengerin, Wer. Tuh, bisa banget dah. Lah, kok lu di sini, Wer? Ade lu, siapa yang jagain ono? Kan ada babenya. Lu baru kelar jagain ade lu, apa dari tadi di sini? Dari tadi, Cing, di sini dia. Katanya capek jagain adenya. Buset dah, bener-bener dah lu ya. Lu pulang kagak lu? Ya ilahnya, nanggungnya. Pulang cepetan. Gue tarik nih bibir lu. Iya. Awas lu, Ing. Ajarin dulu, Ing, biar dia sayang sama adenya. Iya, Cing. Kan tadi saya ajarin. Yaudah ya, gue pulang dulu. Iya, Cing. Buset dah, gue WA dari tadi belum dibalas juga. Bener-bener slow respon banget dah. Padahal udah dibaca, tapi kagak dibalas. Kecuali checklist satu kali. Bodoh ah, gue langsung main aja, kagak pakai ngabarin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abut kok nggak ngabarin lagi kalau mau main? Gua kan laki-laki yang penuh dengan kejutan, Sis. Kok lo tahu kalau gue tinggal di sini? Gua minta Sherlock sama temen lu, si Sarah. Lah, siapa itu ya? Jangan-jangan selingkuhannya? Apa jangan-jangan gua yang selingkuhannya? Pantes di WA kagak diangkat, di telepon kagak dibalas. Ternyata ada udang di balik bakwan. Oh, begitu. Yaudah, ayo masuk. Gak enak kalau dilihat tetangga. Emang boleh masuk nih? Daripada di luar banyak nyamuk. Nyamuk di sini kan galak-galak. Bukannya gigit, tapi nendang. Ya udah, ayo. Dia masuk. Wah, kagak beres ini mah. Wah, kagak beres ini. Gua harus cepat-cepat labrak sebelum ada yang jebol.